Efk-iyi-d la meilleure application au clavier n tmaziɣt. Wagi d asteqsi i yi-d-yefka yiwen deg les abonnés. Ad k-d-fkeɣ l'application, mačči ḥaca clavier n tmaziɣt i yellan din. Les claviers akk atan din. Lefransi, l'anglais, l'arabe, ayen i k-yehwan. Xmi-tt kan deg les favoris, abonné ma yella mazal ur tabonniḍ ara, partager ad tt-walin watmaten. Wigi d kra n les avis i d-fkan wid i t-yessexdamen. Merci beaucoup pour votre travail et je vous encourage. Enfin un clavier qui nous permet de s'exprimer avec notre langue, et cetera. Wagi yenna-yas: je vous remercie pour tous vos efforts et pour ce petit bijou que vous avez mis à notre disposition, et cetera. Clavier n tmaziɣt, clavier latin, français, anglais, arabe. Ha-t-aya, wagi les paramètres. Les emojis daɣen llant. Donc, i wakken ad ntélécharger l'application, ad nruḥ ar Play Store. Syin ad nruḥ ar la barre de recherche, anda ara ninskri Keyboard clavier amaziɣ. Wagi installé-as déjà, ha-tt-aya. Tagi.